Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Kä jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 5 kä pay 6 ruɔ̱n 2025. Tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti la thiec ɛn ɣöö ɛŋu mi jak Nuɛɛri kɛ ɣöö bikɛ cuuc? Ɛŋu mi jak Nuɛɛri kɛ ɣöö ci kɛn bi ti kɛ mat? Ɛŋu mi pen Nuɛɛri ɣöö bikɛ tekɛ mal? Ɛŋu mi jak Nuɛɛri ta̱a̱ndiɛn kɛ ɣöö bi kɛn nɛy ti ba kɔk ɛ yio̱w ɔ bikɛ ɣöö kɛ kumɛ Kiir Mayardit? Ɛŋu mi jak Nuɛɛri kɔn ti kɛl ɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö bikɛ Nuɛɛri jakä ɣöö na̱k kɛ kɛ? La dee ni ɛ jiɛn kudiɛn wa Nuɛɛrikiɛn wa kɛ näk, bikɛ Nuɛɛrikiɛn kɛ riɛn nhiali, bikɛ kɛ kɛ mec ti di̱t. Kä jɛn ɔ bitdɛ kɛ kɛn nɛy tin kɔn tin kulɛ cuɔ̱ŋ kä kumɛ Kiir Mayardit ala ɣöö ku kɛn la ruac kɛ kui̱ nɛn tin kɔn tin dee wi̱c. Ɛŋu jakä kɛ ɣöö bikɛ thil luɔtdɔ? Ɛŋu jakä kɛ ɣöö bikɛ te ci kɛn ta̱a̱ jiäkädan la̱tkɛ kɛ nɛɛkiɛn ci kɛn ŋi̱i̱c kɛ jɛ mɔ? Kɛn cikɛ ciöör, kɛn cikɛ mi̱eŋ. Liŋ kɛn ni ciaŋ kɛ wɛr kɛn cäŋ dɛr kuɛn kɛ ruanyni diaal ɛn kɔn tin latkɛ tin gɔ̱a̱r kɛn ni ciaŋ. Ŋäc kɛn cuɔ̱cɛ cuc kɛ naan, nɛn kɛn thurɛni, nɛn kɛn bidioni tin kɔn tin nyothɛ gua̱a̱n ɣöö Nuɛɛri cuc kɛ kä nakä kɛ kɛ wɛr kɛn cäŋ. Nɛn kɛn gaat tiɛn in kɔn in thilɛ kuän mi cam kɛ. Nɛn kɛn ta̱a̱dan ti Nuɛɛri kɛ jɛ rɛy nyuac. Ciaŋ kɛ ni rɛy nyuac gua̱a̱th mi thilɛ duel, gua̱a̱th mi tekɛ nyi̱i̱th, gua̱a̱th mi thilɛ kuän mi cam kɛ, kä jɛn ɔ bitkɛ. Mɛn bia ŋa̱c kɛ nhiam, mɛn jak kɔn kä ɣöö banɛ cuc kɔn Nuɛɛri ɛ kui̱ kumɛ, ɛ kui̱ kumɛ South Sudan. Nuɛɛri kɛ nɛy ti nhɔakä ro̱diɛn ni wal. Nuɛɛri lɛ kɛn ɛ jäl kɛɛl. Duɔ̱ɔ̱r mɛ tämɛ cɛ tekɛ tha̱a̱ŋ nath ci ca jɛ go̱r nɔ dee Nuɛɛri dee kɛ wä nhiam kɛ ɣöö ci yio̱w ci kɛ na da̱a̱k. Lo̱mɛ nhiam bia ŋa̱c kui̱ yio̱ni. Yio̱w kɛn tin kɔn ɛ da̱a̱k kɛ na. Mɛn diɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ta̱a̱dan ɛ ci Nuɛɛri cikɛ bi te da̱a̱k kɛ jɛ kamnikiɛn rɛy dho̱ri. Kɛ ɣöö ti na kɛ ko̱ri kamnikiɛn nɔmɔ bɛ cɛ Nuɛɛri cɛ kɛ däk cɛ kɛ jakä ɣöö bikɛ cuuc. Ɛn tɛmɛ la ko̱r tuɔɔk dhɔr kɛl ba jɛ palɛ kiɛ ba kɛ guic. Cäŋ tëëk riɛk mi tuɔɔk ni jɛn la kɔn a thiec ni naan ɣöö kä ram ɛmɔ raan cieŋa kä raan dhuaarädiɛn. Mi a ŋa̱c ɛn ɣöö raan dhuaarä mɔ kä ciɛ raan dhuaarä mɛni bi na cu biɛt ba cu ɛ kɛ kok kol. Ɛn ruac kä ɣöö ɛ kɛ kok kol ɛmɔ nyoth jɛn ɣöö thilɛ Nuɛɛri thilɛ kɛ mal kä Nuɛɛri thilɛ kɛ mal kamnikiɛn. Nuɛɛri la lo̱kɛ ni mi tɔɔt cäŋ kɛ nɛy rɛw gak tɔ̱ni dɔ̱ŋ ɛ däman gak kɛn raan ɔni cɛ thuɔ̱k bɛ go̱r ni ɣöö bɛ Nuɛɛri diɛn mɔ bɛ jɛ moc kɛ riɛk. Kɛ yɔm mi ɛ jɔr lɛ däman ɛ jiäk ɔni bi biɛn ɛ jɛn ce̱tkɛ mun. Thil mi raan a lat raan lo̱k ni ɣöö Nuɛɛr ɛn ɛmɔ bi gaak kɛ yɔm mi ɛ jɔr yɔ bi biɛn ɛ ji̱n. Ko̱rɛ tuɔɔk ɛ kam ja̱a̱ni kɛnɛ Nuɛɛri ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö cɛ tuɔɔk baaŋ tuɔɔk ɛ ko̱ kɔn Nuɛɛri ca kɔn jakä ɣöö kɛ kɔn iri thil luɔt kɛ ɣöö thilɛ kɔn mat. Nɛy ti cikɛ kɔn study cikɛ kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ kɔn ŋa̱a̱nɛ kɛ ɣöö kɔn kɛ ŋu mi lat lua̱ŋdan mɛn dee kɔn lat ɛŋu. Kɛn ko̱r diaal ti ŋa̱ckɛ kɛ ja̱a̱ŋ ko̱r ti kɔn kɛɛl kɛ ni ciaŋ ŋäc kɛn ɛn ɣöö kɔn Nuɛɛri kɛ kɔn iti thil mat kamdan. Ko̱ mi ti kɔn kɛ mat cikɛn dee ɣɔn ɛn ɣöö tëëkɛ gaat kɔn ti kɔk kɛn kɛ. Jɛn mi nɛn yɛn ɛmɛn tämɛ näk ja̱a̱ŋ näk kɛn kɔn. Canɛ ŋa̱cni kɛ ruɔ̱n 2013 ɛn ɣöö kumɛ South Sudan kiɛ kumɛ Kiir Mayardit cɛ Nuɛɛri ɛ kɛ näk. Mëë ku civil war lɛ no̱o̱ŋ ɛ leŋu kɛ ɣöö ca Nuɛɛri ca kɛ näk. Cu Nuɛɛri cu kɛc. Mëë ci Nuɛɛri mat kɛ gua̱a̱th ëëdan ci ri̱w nɛn ŋuan ci kɛn guic ɛn ɣöö ɛn tämɛ mi ci Nuɛɛri ci ku mat gua̱a̱th kɛɛlɛ. Kua̱rkiɛn diaal, di̱tkiɛn diaal, ŋuɛ̈tni diaal cikɛ ben gua̱a̱th kɛl ca kɛ wi̱i̱ rɛy wi̱c kä Juba. Ci lät ciɛ bi Nuɛɛri bikɛ tekɛ mat kiɛ bi mal bɛ ben. Cɛ kɛn ɛn ɛmɔ gua̱a̱th ëëdan ëë ca ko̱r ëë ci tuɔɔk näk ɛ na̱k kɛ Nuɛɛri mëë cɛ ben jɔɔc ɛn ɣöö i̱ jɛn ni ɛ politic kiɛ duɔ̱ɔ̱r mi yuɔ̱thkɛ ni jɛ ala duŋ politic. Nɔmɔ kua ben tɛɛni jɛ köni kɛ nhiam mi mëëdan ëë la̱tkɛ na̱k ni Nuɛɛri ci ɣöö i̱ nɛmɛ i̱ ɛ siasa, ci siasa. Duŋni ɣöö ca jɛ bi use ɛ tha̱a̱ŋ Nuɛɛri ni ɣöö nɛmɛ i̱ ɛ politic. Kɛ ɣöö kɛn ti nɛy ti ca kɔk ti jiök ɛn ɣöö ji̱n ram ɛmɛ pen ɛn ji̱ kuäär. So kɛ kui̱c ɛmɔ kuäär ɛ jɛn danɔ ni kɔn ɛ kɔn ɛ cɔal i̱ Nuɛɛri. Ɛ jɛn yɛr kɔn ɔni kɛ jɛn danɔ jak kɔn kä cuc. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö Doctor Riek Machar jɛn ram ɛn ci jɛny ɛlɔ̱ŋ kä kuäär. Kä Doctor Riek Machar ca nyi̱i̱r ɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn ti la kua̱r kɛ ɣöö Nuɛɛr lo̱kɛ jɛn ɣöö mi ci jɛny kä duɔ̱ɔ̱r cäŋ lɛl i̱ gɔaa i̱ di bä. A jɛ guic ɛn ɣöö thilɛ ji̱ luɔt. Ŋäc kɔn diaal history ni kɔn ɛ kɔn ɛ cɔal i̱ Nuɛɛr mi ci Nuɛɛr nɛn lɛt ɛmɛ gɔaa bi Nuɛɛr rɔ̱diɛn ɛ thäw. Kɛ jɛ guic ɛn ɣöö nɔmɔ jiäkä. Ɛ Riek Machar mi cuc kɔn kɛ kui̱dɛ mɛn tämɛ ɣöö jɛn ca jɛ lo̱k ɛ Nuɛɛri go̱o̱r Nuɛɛr ɣöö dee kɔn woc kɔɔrɛ jɛn da̱a̱n go̱r kɛnɛ dee kɔn cuɔ̱ŋ kɛ rat rɔ̱diɛn. Ram ɛmɔ mi kun naalɛ jakä ja cuc ɛ jɛn go̱o̱r mɔn ɣöö bi na cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛ ɣöö wi̱cdan ca jɛ jek ɣöö a kɔn nhɔk kɔn ni gua̱a̱thdan ji̱ kɔn duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Kä Doctor Riek Machar thil mi kɛmɛ kɔn bä ɛ Nuɛɛri jɛn. Duundɛ ɣöö jɛn bumɛ rɛy kuäär kädɛ mi naan tëë thi̱n kɛ kui̱c ɛmɔ tëëkɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bä dee jɛ guɔ̱ɔ̱r bä ce̱tkɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn dee kɛ guɔ̱ɔ̱r. Thil ram mi ca tetdɛ kɛp mi lɛ ti gɔ̱ɔ̱r rɛy Nuɛɛri ŋu mi dee kɛn ca jɛ guur kɛ jɛ. Ciɛ jɛn dee yɛn Nuɛɛri jakä ɣöö bikɛ cuuc ɔ. Nɛmɛ Doctor Riek Machar cɛ Nuɛɛri ɛ jakä ɣöö bikɛ cuuc, ɛ ko jɛ ram naan ɛn ca guic ɛn ɣöö mi Nuɛɛri nhɔk kɛ Riek Machar ɛ kɛ kua̱m min jakä ja cuuc. Jɛn mi nɛn yɛn mɛn tämɛ ni kɛ ruɔ̱n 2013 ca Nuɛɛri ŋuan ca kɛ näk, ca Nuɛɛri ŋuan ca kɛ displace woc kɛ kɛ rɛy wi̱c kä South Sudan cieŋ kɛn kɛmni. Ɛ jɛn ta̱a̱ŋ da̱a̱n tuɔɔk. Mɛn bia ŋa̱c kɔn Nuɛɛri ala lack of unity among Nuer leaders and communities weaken their political influence or weaken our political influence. Yɛrɛ kɔn ɛ kɔn cɔal i̱ Nuɛɛr. Ko ɛ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ɛn jiɛk kɔn kɛ jɛ tɛm. Dee kɔn kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ di ɛn ɛmɛ. Go̱o̱r kɔn mal kɛnɛ lath thuk kɛ kɔn ɛ kɔn cɔal i̱ Nuɛɛri. Dee ram mi ci mi jiɛk la dee jiök ɛn ɣöö mi lät imɔ mi jiɛk. Mɛn ɛ tëë kɔn dee tekɛ tet gua̱a̱th in nak kɔn thɛrɛ wi̱c kä Juba bä dee kɛ leni thiec bä. Ko ŋotdɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö ruɔ̱n 2013 kɛ pay wɛrɛ cäŋ 15 cäŋ 16 lɛ kɔn a celebrate kiɛ lɛ kɔn a remember. Ɛn cäŋ mɔn ɣöö cäŋ mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ muɔ̱th. Dee kɔn Nuɛɛri dee kɔn kɛ mat gua̱a̱th kɛl dee kɔn kɛ ŋi̱eec kɛ ta̱a̱ da̱a̱n dee naath nhiam kɛ jɛ. Diɛw jɛ lɛt kɔnɛ. Duŋni la kɔn wi̱i̱ a da̱k ɛn itin kɔn in tekɛ yio̱w. Go̱r kɔn ɔ dee mal dɛr te kam Nuɛɛri kä rɔ̱diɛn. Dee kɔn tɛɛrɛ tin kɔn te kam dan kɔn Nuɛɛri dee kɛ päl. Dee gui̱ni kui̱ kɛl kä ruaadɛ. Mɛ rɔ̱diɛn dee gaat dee kɛ ŋi̱eec. Go̱r kɔn duel gɔ̱rkɛ. Duel gɔ̱rkɛ gua̱ni jɛn. Ala empowerment through education and leadership guayɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö dee gaat dee kɛ ŋi̱eec kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛ ruec kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛn gɔ̱a̱r kɛ jɛ dee ŋɔak dee kɛn ŋa̱c kɛ jɛ. ruacdɛ. Dee kɔn diaal dee nɛ invest in education to empower our young Nuer people with the skill and knowledge. Dee kɔn kɛ jakä ŋäc kɛn ŋuan kɔn a tuɔɔk. Dee kɔn kɛ promote capable and visionary leader who put the people welfare above personal gain. Dee ŋi̱eec ɛn ɣöö ci ŋuan tin kɔn a jek i̱ batdɛ nhökdu kɛ nɛy diaal kɔn ti ruacɛ. Kɛ tämɛ kɛn kua̱r diaal a ti ci ri̱wdiɛn cɛ jiɛɛk. Go lɛ ram rɔɔdɛ kä cikɛ diɛɛr kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Ban jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, mo̱o̱ kɔn rɔ̱dan ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ kɔn ŋa̱nɛ. Ci kɔn raan di nyier kä rɔ̱dan dee kɔn gui̱ni kui̱cä dɔ̱diɛn. Yuɔ̱ɔ̱r ti dee na̱k kɛ kɔn te ŋäc kɔn ti kɔn kɛ do̱r na̱k kɛ kɔn. Bɛr, Tɛɛt, Murle ŋäc kɔn. Ko̱r kɔn tɔ̱ ka thi̱n naŋ kɛn gaat kɔn naŋ kɛn ɣɔ̱k kɔn nɛ kɛn kɔn. So we should be focusing on those. How we can unite ourselves. Te kɔn disunity nan te kɔn dee kɔn woc. Den tekɛ mal dee kɔn cu gui̱ny kui̱ kɛl ɛmɔ gua̱thdan na̱k kɔn thi̱n. A jɛn jɔwdan ɛn go̱o̱rɛ ɛn ɣöö dee kuën yɛ. Kɔn banɛ cuɔ̱cdan banɛ jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ adi ba rɔ̱dan mat idi. Ɛŋu mi cuc kɛ kɔn ɔ? Mɛn i̱ car mɛn jɛ kueŋ piny wanɛ bia te mal.